Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Salom. Erkiteken situasi i bas Covid-19 enda, langa banci ras-ras kita ngelakoken kebaktin wari Minggu bagi biasana. E maka, kita tetap kebaktin i tengah-tengah jabunta masing-masing. Enda pe labo ngkurangi kebadian i bas kita ngelakoken kebaktin enda. Sehat-sehat kita kerina i tengah-tengah keluarganta. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Berita Diakonia. Erkiteken enggo idilo Dibata kekelengenta senina turangta Bapa Emia Tarigan, i bas wari Senin tanggal 20 bulan 4 i 2020, janah enggo ikuburken wari Selasa tanggal 21 bulan 4 2020 i Jambi. Guna kebaktin ngapuli man keluarga kekelengenta almarhum Bapa Emia Tarigan enda, ilakoken kenca dung situasi Covid-19 pulih. Sibarem momo man banta. Kata penaruh, Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini. E me Minggu si mabai kita ngejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelengi dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage, alu meriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo memperdameken kita ras Dibata. Alu mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis, mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat 1 saja. Muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O surga doni ersorak kerina. Mari rende puji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampak kegeluhen, ersurak riah musuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Yesus ndilo kita, gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio. Kerina percuban si reh man bandu e bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge Ia i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca. Janah radu ras si e, iberekenNa pe dalan pulah. 1 Korinti 10 ayat 13. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 222 ayat 1 ras 2. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen, perpulungen kundul. Dibatanta e melias perkuah. IetehNa maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusiNa kita arah kematen Jesus, gelah ola nai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Sipuji Dibata erkiteken lias ateNa man banta alu ngendeken 333 ayat 1 ras 2. Pengakun dosa, adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Idapetina ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Ibereken kesempaten man banta, rukur ningen paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta 417, siendeken ayat 1 saja. Berita pengalami dosa, perpulungen ipindoken kami ras kita tedis. Dibatanta setia kap, keleng ateNa la ersibar. La itaktakiNa dosa manusia si meluat meklesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si nggejap ras ngakuken dosanta, nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji Ia arah ende-endenta 110 ayat 1. Perpulungen, kundul kam. Seh paksana i bas kita ngoge Kata Dibata si pemena, si buat i bas Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Bilangen 14 ayat 17 seh 19, aku ngogekenca man banta. E maka, o Tuhan, ertoto aku man baNdu. Cidahkenlah man kami gegehNdu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenNdu tupung nindu, "Aku Tuhan. La sukah merawa, mbelin kekelengenKu, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la Kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken, erkite-kiteken salah orang tuana. E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenNdu si mbelin si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir." Si barenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan Dibata, si enggo nemani ngkawali kami seh i bas paksa enda. I bas kebaktin kami enda ate kami ndengkehken Kam. AjariNdu kemahenNdu erbelas i bas Kata Tuhan. Kesah Si Badia si ringan i bas pusuh kami, nampati kami guna ngangkai dingen makeiken KataNdu pe. Bujur Bapa, ngerana Kam, sabap kerina kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu si sendah si igelari Minggu Misericordias Domini, isuratken i bas Kitab Roma pasal 3 ayat 1 seh 8. Roma pasal 3 ayat 1 seh 8, kuogeken secara tunggal si perdateken i bas pustakanta masing-masing. Bagenda Kata Dibata si tertulis. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe, sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap. Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun, aminna gia kerina manusia perguak. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe kam menang nge kam." Adi iaduken kalak kam. Tapi kuga, adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang. Sabap adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ratangkasna teridah keadilen Dibata seh maka la ipermuliaken, mepatut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage, engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli. Situhuna, lit nge kalak si encekuraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Terjeng jenda si jadi renungenta i bas minggu si sendah enda. Njuah-njuah man banta kerina perpulungen Tuhan. Syalom. Syalom. Ya, meriah ukurta, aminna pe kita tetap i rumah, tapi tetap banci kita ersembah man Tuhan. Sitik-sitik sipelajari Kata Dibata, ras banci sipakaiken pe. I bas minggu si sendah, igelari Minggu Misericordias Domini. Misericordias Domini ertina lias ate Jahwe. Adina tema ngerana man banta i bas minggu enda, Dibata setia i bas padanNa. Dibata setia i bas padanNa. Enggo ndai sioge i bas Bilangen pasal 14 ayat 17 seh 19 jadi ogenta, invokasionta 1 Korinti 10 ayat 13. Guna mbabai kita ku bas tema Dibata setia i bas padanNa, Roma 3 ayat 1 seh 8 enda, kubenai lebe i bas pendahuluan khotbah enda, ncidahken uga kinata Dibata erpadan man Abraham. Dibata erpadan man Abraham i bas pasal 12 kitab Kejadin, Abram denga i je gelarna, lit telu padan Dibata man Abraham. Si pemena e me negeri si kutuduhken man bandu. Enda padan man Abraham. Si peduaken, nterem kubahan kesusurenndu. Si peteluken, lit hubungen si istimewa antara Dibata ras Abraham. Enda teridah maka nina Dibata, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam. Kusumpahi kalak si numpahi kam." Tapi i bas erbahan sada padan, i bas erbahan sada perjanjian, enda tentuna lit dua pihak. Pihak Dibata ras pihak Abraham. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, tep-tep lit perpadanen, tentuna enda lit dua pihak. La sepihak ngenca. Alu bage, nina Dibata i bas Kejadin 17, tepatna kari i bas ayat 9 seh ayat 12, ikataken Dibata man Abraham, "Kam pe arus erpadan. Maka la banci lang isunatkenndu kerina anak dilaki." Nah, jadi ada sinen i jenda bahwa Dibata mereken padan man Abraham, ras Abraham pe erbahan padan man Dibata. Isuruh Dibata me Abraham erpadan, maka la banci lang kesusurenndu kerina isunatken anak dilaki. Sunat e, e me tanda perpadanen. Realitana, perpulungen si nikelengi Tuhan, enggo sieteh bahwa kai si ipadanken Dibata e, isehina kerina. I bas Dibata nehi padanNa, enda ncidahken maka Dibata e tepat janji. Dibata tepat janji. Aminna pe Abraham rikut ras kesusurenna megati la tepat janji. Jadi alu bage, sidah sada statement mengatakan bahwa ketidaktaatan keturunan Abraham tidak pernah menggagalkan Tuhan Allah untuk menggenapi janji-Nya. Aminna pe kesusuren Abraham megati la tepat janji ntah sampai ingkar janji, tapi Tuhan tidak menggagalkan janji-Nya. Jadi, lit penungkunen berkaitan ras si e. Ndigan kin Dibata nehken padanNa? Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, waktu penggenapen janji Tuhan e me menurut waktu si itetapken Tuhan jine. Itentukan oleh Allah itu sendiri. Kapan saatnya, kapan waktuna, labo itentuken sura-sura ras lera manusia si ngaloken padan ntah sampai janji e. Engkai? Erkite-kiteken Tuhan meteh ndigan waktu ntah sampai paksa si tepat, si mehulina kal man manusia guna ngaloken padan Dibata, guna ngaloken pasu-pasu Tuhan. Mari sibandingken uga Abraham nehken, uga Dibata nehken padanNa man Abraham, Isak tubuh i bas waktu si cukup ndekah kal. Abraham ras Sarah nimesa. Jadi, ndigan waktuna? Itu adalah waktu Tuhan. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Abraham pe tentuna siidah bahwa kai si ibelasken Dibata man Abraham kerina isehina. Jadi, kai i jenda ipindo man banta? I bas menanti janji Tuhan, menanti padan Tuhan ipindoken man banta manusia, gelahna bersabar nimai waktu Tuhan. Kinitekenta ngatakenca, setiap janji, setiap padan Tuhan pasti isehina. Tapi kita butuh waktu untuk bersabar. Jadi, i jenda me kuakap usur si jadi masalah. Kinatana i bas menunggu e, i bas nimai wari-wari Tuhan nehken padan e, tentuna melala hal-hal si negatif si jadi, ntah sa e membosanken, ntah sa e, ya, jenuh, bahkan lit ka nge melupaken Tuhan. Jadi i jenda kita harus menentuken posisinta. Tapi rikutken kinitekenta, rikutken Pustaka Si Badia, rikutken renungenta i bas wari si sendah enda, la sabar, ntah sampai sura-suranta saja ateta lalap iikuti, e pe bagin i bas dosa, bagin i bas kelemahen manusia. I je teridah keegoisen manusia, mementingken diri sendiri. Jadi, alu bage, adina kurang sabar, tentuna lit ka nge enda kaitenna ras kiniteken. Jadi, enda me kekelengen Tuhan. Jadi, sada nari teks kukutip i bas Ulangen 8 ayat 1. Ulangen 8 ayat 1 ikatakenna, "Ikutkenlah alu tutus kerina undang-undang si kubereken sendah man bandu, gelah banci kam nggeluh." Enda ertina setia man padan Dibata, setia nandangi kata Dibata, e me ulu kegeluhen, sumber kehidupen. E makana kitab Ende-enden Masmur Israel, adina sinen kari i bas Masmur 119 ayat 105 nina, "Firman-Mu pelita bagi jalanku," nina bage kin. "Firman-Mu itu adalah pelita dalam hidupku." E nina i bas Masmur, "KataNdu kap tendang man nahengku." Firman Allah memberi terang kepada umat manusia untuk berjalan di tengah-tengah dunia yang penuh kegelapan. Hati-hati, dalam waktu menunggu, banci pengaruhi dunia enda kita. E makana, firman-Mu adalah pelita dalam hidupku. E harus. Jadi kita dalam masa menunggu, iarapken bersabar ras makaiken Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, enda berkaitan dengan padan, enda berkaitan dengan janji si isuratken i bas Pustaka Si Badia. Renungenta i bas wari sendah, Roma 3 ayat 1 seh 8. Paulus ncidahken kelebihen kalak Jahudi, Israel. Jadi, e me bangsa pilihen. Jadi, bangsa pilihen ningen e labo biasa-biasa, labo biasa-biasa saja. Tapi bangsa pilihen jadi kepercayaan Allah, umat kepunyaan Allah. Umat Allah e merupaken hal si istimewa. Secara manusia, pasti kal kita bangga jadi bangsa pilihen, terlebih si milihsa e me Dibata si nepa langit ras doni, si mada kuasa. Jadi, enda ia kekelengen Tuhan. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si ilakoken kalak Jahudi, kai ane si kaitken ras Dibata. Aku lit kuidah hal-hal si lebih i bas kalak Jahudi enda, e me patuh man hukum Taurat, patuh man sunat, ikutken undang-undang. Ia sangat-sangat fanatik, sangat-sangat taat, sangat-sangat, ya, patuhlah man hukum Taurat bage pe hukum sunat. Tapi kai realitana? Ternyata rikutken pengalaman Rasul Paulus, enda si nuratken i bas kitab Roma enda bahwa hukum Taurat ras sunat e la menyelamatken. Enda pengalaman Rasul Paulus, seh maka Rasul Paulus berbalik menjadi pengikut Yesus. Ternyata status sebagai bangsa pilihen e la menyelamatken. Hukum Taurat bage pe sunat la menyelamatken. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan. Maka adina i bas Roma 3 enda ndai ikataken kai kin nge kelebihen nina bangsa Israel, bangsa Jahudi ndai, kalak Jahudi enda nina, kai kin kelebihen kalak Jahudi nina, mungkin e ngenca banci idat kami. Tapi i bas kelebihen e la maba keterkelin. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Di samping ketaatan mereka dalam hukum Taurat ras tradisi-tradisi sunat, ternyata lit biak-biak si la mehuli, ntah sape si la sesuai ras sura-sura Dibata. I ja sura si la sesuai, erkite-kiteken kalak Jahudi tidak percaya terhadap Yesus sebagai Sang Mesias. Aminna pe man bana lebe perkataan-perkataan Dibata e, man bana lebe isehken janji padan Dibata e, tapi la ialokenna, erkite-kiteken la ia tek bahwa Yesus e, e me Mesias. Jadi, enda me perpulungen si nikelengi Tuhan. Alu bage, banci sieteh, banci siidah bahwa ndai lit perpadanen, lit perjanjin antara Dibata ras manusia, jadi iwakili oleh kalak Yahudi. Ana lit kita tidak tepat janji, ingkar janji, enda ertina kita sedang berbohong. E ertina kita sedang tidak setia dengan janji kita. E ertina la setia nandangi padan. Jadi, enda si suratken Paulus, arina lit kalak la setia bas perjanjin perpadanen. Uga nge, Dibata pe ikut nge la setia. Dibata membatalken padanna, enda si jadi renungenta i bas wari sendah, perpulungen si nikelengi Tuhan. Sebelum sibahas, ntah sa pernah nge kita ibohongi. Ntah sa pernah nge kita ibuali. Adina i jenda ndai iguak nina, perguak ndai. Jadi, adina kita pernah ibohongi, tentuna lit nge kita merasa itipu, kita merasa ilecehken. Mungkin kita merasa ihina, terlebih-lebih kalak si mbuali kita, ya, statusna di bawah, tanda kutip, ngerana kita status mage kin, misalna sekalak guru ibuali muridna, sekalak pemimpin ibuali bawahenna, uga me kandu perasanta e? Uga me perasaanndu nina kam ibuali? Tentuna lit ka nge enda rasa kecewa mage kin. Tapi ana si pepayo i bas teksta enda bahwa Dibata pe Sang Pencipta tentuna ibohongi ciptaenna, manusia itu sendiri. Me bage me, ada la kita patuh, taat, la kita tek nandangi padan Dibata e, berarti kita sedang membohongi Allah. Sedang membohongi Tuhan. Ana la kita tek, la kita yakin, la kita percaya nandangi padan Dibata. Berarti la kita tek, berarti kita sedang membohongi Allah Sang Pencipta. Ih, adina ndai guru ras murid ncakapndu, tah sampe pemimpin ras bawahen enda Sang Pencipta ras ciptaan. Jadi, ikataken i jenda. Tapi ikutip Paulus enda i bas padan si ndekah nari nina, reh nina kalak si membohongi ndai pe. I bas ayat 4, i ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam. Berarti lit kam kepeken pengakuan bahwa Allah itu adalah Allah yang setia, Allah yang benar. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, enda si jadi renungenta man banta i bas wari si sendah. Ikataken maka Dibata e tuhu-tuhu setia. Bahken walaupun kerina kalak perguak, tapi Tuhan e tetap Ia setia. Bali ras temanta i bas wari enda, Dibata setia i bas padanNa. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, kesetian Dibata e tetap teridah man manusia. Aminna pe kita erdosa, kita erbahan jahat. La berarti maka perbahanen kejahatenta e menggagalken padan Dibata. Justru nina Paulus ngerana man banta, ana lit kalak rukur, iahna kai, Dibata e idah setia erkiteken kita jahat nge. Dibata e idah tepat janji erkiteken kita erdosa. Justru perukuren si bage e pemfitnah. Justru perukuren si bage, nina Paulus i jenda, e me kalak si menfitnah nina. Maka ntah salit ka pe bas perukurenta, i, si anu ah bujur me erkite-kiteken lit kalak jahat nge. Si anu ah mehuli, me erkite-kiteken nterem kalak si la mehuli nge. Jadi ateku ngatakenca, sebagai umat Kristiani, bujur ntah la bujur kalak, bali ras Dibata, hakikatna bujur, hakikatna setia, kita pe harus setia. Labo perlu lit kalak melket maka kita teridah bersih. Labo perlu lit kalak korupsi, makana teridah kita bersih. Labo lit perlu kalak jahat, makana teridah kita mejile sikap. Tapi lit ras la lit kalak si jahat ntah sape kalak bujur, tapi tetap kita bujur, tetap kita setia erkiteken e me si jadi hakikatta i bas wari sendah enda. Ntah sepernah kalak mbuali kita, la e erbahanca kita tidak tepat janji. Mereka, merekalah. Nah, jadi enda kuakap si jadi renungen man banta, perpulungen si nikelengi Tuhan. Maka Dibata setia i bas padanNa. Padan Dibata pada umumna enda dua. Padan Dibata e me nehken pasu-pasu ras nehken ukumen. Adina ukumen ndai banci siidah i bas Bilangen 14 si jadi ogenta, bahwa seh pagi kesusurenna si peempatken nina, isehken Dibata ukumenna. Bagenda i bas renungenta, i bas ogenta Bilangen 14 ayat 19 nina, ayat 10, ayat 18. Tapi la banci la Kuukum anak ras kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken, erkite-kiteken salah orang tuana. Jadi je justru teridah Dibata e adil. Jadi sekali paksa, lit me sekalak anak-anak, teman-temanna enggo kuskas kerinana ngerjaken tugas. Enggo sibuk kerinana, ya tenang saja. Tenang saja. Seh paksana kumpul tugas dingen tugasna la terkumpulken sebab la ia erdahin. Maka seh paksana ngumpulken tugas, tugasna la ikumpulken. Kai kapndu maka la kerjakenna tugasna? Erkiteken bapana me jadi guru. Bas asumsina, bapak nge kari jadi guru, melo kuukumna. Jadi, ternyata berbeda dengan bayangan anakna ndai. Walaupun bapana jadi guruna ndai, ternyata ia bentuk keadilen bapana, ia iukum. Bage kam pe ndai nina i jenda, bahwa dosa e harus datken ukumen. E maka padan Dibata, makana lit dua, padan untuk pasu-pasu bage pe ukumen. E maka kerina kita enda la terlepas i bas Dibata nari. La terlepas i bas Dibata nari. E makana mumpung lit denga kesempaten, apai kita si la setia, apai kita si usur erbual, i jenda ingetken man banta segelahna kita bertobat. Segelahna tentuna la pagi seh ukumen Dibata man banta. Jadi, bagem kuakap, perpulungen si nikelengi Tuhan. Maka arah renungenta i bas minggu si sendah, minggu Misericordias Domini enda, ipindoken man banta segelahna setia i bas perpadanen ras Dibata. Jadi, enda kuakap si jadi renungenta, maka marilah siaminken bahwa Tuhan e setia. Aminna pe kita la setia, tetapi hakikat Tuhan e tetap setia. Nehken padanNa seh rasa lalap. Bersabar kita i bas menanti perjanjian perpadanan Dibata. i bas kita ngaloken pasu-pasu ras ketika kita enggo sadar lit perbahanenta si jahat, kita pe banci kena hukum, tapi ope denga si e tentuna si perubahi, bertobat kita, segelahna la seh hukumen e nandangi kita. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo dengkehken kami. Kam me Dibata si setia, si tetap i bas padanNdu. AjariNdu kami pe segelahna tetap setia man Tuhan sebagai anak-anakNdu. Alu bage ate kami perpulungen Tuhan, segelahna min kami pe banci nggeluh setia i bas Kam. Sampati kami i bas makeken kataNdu, ajari kami i bas tetap nggeluh setia man Tuhan. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Marilah ras-ras kerina kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas persembahenta i bas Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, bagin si pemena saja. Marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I bas perkuah ateNdu banci denga kami ersembah man baNdu i bas minggu enda. Arah ende-enden pujin si enggo ipenangkih kami, terpuji Kam, ermulia Kam. Arah kataNdu si enggo dengkehken kami pe, ertambah-tambahna tetap pengertin kami, segelahna ngasupna kami setia nandangi Tuhan. Bagi Tuhan si tepat janji, bage me pe kami kerina, anak-anakNdu, tetap ncikep padan kami ras Kam. Jadi kami anak-anak Tuhan si nggeluh erkemalangen man baNdu. Bapa kami si ni Surga, endesken kami kal kerina perpulungenNdu si nterem, si seh kal ateNdu kelengna. IetehNdu uga keadan kami genduari enda. I bas pusuh kami pe, kerina nge iangkaNdu. Tuhan, Kam si erdahin i bas kerina kegeluhen anak-anakNdu, i bas keriahen ukurna pasu-pasuNdu, terlebih i bas pergumulen-pergumulen anak-anakNdu pe kerina. Tuhan si hadir, padanNdu nampati kami. Ajari Kam kami tetap saber nimai janji Tuhan. Ajari Kam kami tetap melibatken Kam i bas kerina pergumulen kami. Tah maun lit kebiaren, kearun ate i bas anak-anakNdu perpulungen Tuhan. Sampat ia, Bapa. Sehken keleng ateNdu nandangi kerina perpulungenNdu. Ajari Kam pe kerina kami anak-anakNdu, segelahna tek man Tuhan, erpengendes nandangi Kam, gelahna lit kiniteken bas kami, maka kai kal pe pergumulen kami genduari enda, i bas Tuhan tentuna lit kerina dalan pulahna. Ajari kami setia man baNdu, Bapa. Tetap mpertahanken kiniteken kami man baNdu saja. Bagem, itotoken kami pe kerina kami keluarga kemahenNdu i bas masa-masa pandemi virus corona enda pe. Bereken man kami gegeh kengasupen guna nehi pelayanen si ipercayaken Kam. Aminna kami i rumah, tentuna kitik-kitik pe pelayanen si ipercayakenNdu man kami banci idalanken kami guna ngepkep perpulungenNdu si nterem. Tuhan, enda me dagena pengarapen kami. Totoken kami keadaan COVID-19 si langa denga berakhir ngasa genduari. I bas keadaan kami, erpengendes kami man Tuhan. Adi banci, lanai ndekah pandemi virus corona enda banci min berakhir. Ras-ras kami bekerja sama guna banci menghadapi virus corona. Sitatang-tatangen kami, sebab bage me pe ipindoken Kam. Maka i bas paksa susah, hadir kami, anak-anakNdu, guna sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten. E maka, ipindoken kami kal i bas perkuah ateNdu, segelahna min banci ilalui kami keadaan si genduari enda, alu tetap erpengendes nandangi Tuhan, dingen lang kurangi keleng ate nandangi sada ras si deban pe. GerejaNdu radu ras pemerintah si tetap bekerja guna mereken kiniulin nandangi kami masyarakat, nandangi perpulungenNdu pe. Sampati Kam, pasu-pasu Kam kerina. Maka banci usaha-usaha si ilakoken pe kerina erbuahken buah si mehuli. Tuhan, anak-anakNdu perpulungenNdu si enggo ngendesken persembahen persepuluhen raduken persembahen pengataken bujur, bage pe kami si enggo ngendesken persembahen kami bas kebaktin enda, ikut ras kerina teman-teman kami anak-anakNdu si enggo ngendesken janji iman guna pembangunen pe. Aloken Kam kerina bentuk-bentuk persembahen pengataken bujur kami enda. AjariNdu kal kami, segelahna tetap ngejapken perkuah ateNdu i bas kerina masa-masa si ilalui kami pe. La kami kekurangen, tapi tetap dat kami kecukupen i bas Kam nari pe. Bujur Bapa, anak-anakNdu si sangana i bas si sakit, bage pe i bas proses pemulihen kesehatan endesken kami man baNdu. Tuhan si erdahin, seh banci pe tetap megegeh anak-anakNdu i bas masa proses pemulihen ras sakit. Tedeh ate kami, makana Tuhan mereken kesembuhen nandangi anak-anakNdu enda. Bujur Tuhan, teman-teman kami si berulang tahun bage pe ulang tahun perjabun, desken kami man baNdu. Tambah keriahen ukur kami, tambah kemalemen ate kerina perpulungenNdu si berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun. Nah, bagenda pengarapen kami, Tuhan, kegiatan-kegiatan gerejaNdu ku lebe enda pe pasu-pasuNdu. Ajari Kam kami ersada ukur, ersada arih, i bas nehi pelayanen ku tengah-tengah perpulungenNdu, asa gegeh kengasupen si lit i bas kami ilakoken kami guna kemulian gelar Tuhan. Bujur Bapa, dengkehken Kam kami, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, marilah ras-ras kita tedis sisehken padanta man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata. Kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 330, bagin si peduaken ras si peteluken. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu, i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Si jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung, Tuhan memberkati.